Цхьаволу стаг ша къамел дечу хенахь кӀеда дан йиш йолуш, и дан ца хаарна, шога а дуьйций, ша шен мостагӀий беш верг хуьлу. Масала, хьалха хулафааш болчу хенахь цхьа халифа гӀан дина хилла, гӀан гайна. Шен багахь мел йолу цергаш охьаэгна, яъни дийцар ду иза. Бусулба дийний дийцар дацахь, цу тӀе нисвеш долу цхьана дийцарехь дийцар ду. Шен багахь мел йолу церг кхайла охьаоьжна гӀан дайна цо. ГӀан тӀе цхьа Ӏелам стаг вала вешина аьлла, хьавалина цхьа Ӏелам стаг. Хьенаш тидархо ву аьлла. ХӀун дайна хьуна бусулбанийн паччахь? Шена шен багахь мел йолу церг кхайла охьаоьжна гӀан дайна. Хьан гергара мел болу нах хьол хьалха лийр бу-кх. Уьш берг бала а белла хьо вуьсур ву аьлла. Хьавеанчу. Иштта дуьйцу ша гӀан. ОьгӀаз вахана халифа, и хӀун къамел ду? Берриг нах сан лийр бу. Берг белча, сайн бевзарш, безарш нах белча, ас хӀун дан ваьхна, ма лартӀахь вац и стаг, паччахь, и тайпа хӀума оьгӀаз вахана, бӀе гӀаж тухий тӀе таӀийта цуьнга. ЛартӀахь ма вац, хӀун ду цо дуьйцург? ТӀехула дӀавахийтина важа. Кхиниг валаве. Кхин чӀогӀаниг хьекъал дерг, кхин ма лоьху адамо, ша шена там болуш долу хаттарна жоп ма ца карийна, кхузахь муха хуьлу вай цхьана Ӏелам стаге хотту вай, цо хьуна диканиг ма ца делла, цунна ма ца хаьа, догӀу. Шена карадаллалц дӀа йо, цхьаъ кара ма вой, цхьана хьо ма ву цхьаъ юр дерриг. Ӏелам ца хилчи, цунна мегар ву иза, масала. И санна, кхиниг валаве аьлла, кхиниг хьавалина, кхиниг хьавалича хӀун гина хьуна? Шен багахь мел йолу церг кхайла охьаоьжна гина шена. Баракаллаху фика. Дала къинхетам бойла хьан. Хьайн доьзалш, охӀланаш юкъахь Дала массарал вехаш вийр ву хьо. Дукха вехар ву. Хьайн цхьанна новкъа ма дац дукха вехар ву аьлча. Хьан дӀораш лийр бу бохуш маьӀненга ма дуй иза, хьайн мел болчу нахал хьо дукха вехар ву аьлча. СубхьаналлахӀ, аьлла халифа, хьалха дӀаваханчо аьлларг боху хӀокхо аьлла. Ну, 100 деши дохуш къамел ду иза. 100 деши доху. Цунна 100 деши дара, вукхунна 100 гӀаж елла. Фаркъ хуьлу цигахь. Шиммо аьлларг цхьаъ ду дуй? Хьан гергара берриш бала а белла хьо вуьсур ву боху? Хьан гергара массарал хьо дукха вехар ву боху? Ший цхьаъ ду и шиъ. Иза аьлларг хаза хилар, стагана тамехь дерг. Пуьчаш ма ца биттина цо. ШолгӀа веанчо цунна там беш пуьчаш биттина? Эр ца биттина. Хаза аьлла-кх цо цунна. Хьайн гергара массарал дукха вехар ву хьо, машааллахӀ. Ма дика ду иза. Иза цхьанне ма ца, хьо дукха вехар ву аьлча, цхьанне гӀо ца хета, дика ма ду иза. Ну, хьайн нах лийр бу аьлча, цо сразу коьртачо, дӀориг лийр ма ву, хьайнех лийр ву, уже цунна гӀо хуьлу иза. А шен тӀилата хьаятихӀи и хир ду аьлча, жим-жим дӀаваха реза ма ву иза. Сразу ца балуьйтуш нах берш. А хӀокхо эцна хьан ша верг лийр ву аьлча, цунна хӀинца белла охьабехкаш санна гӀо ду иза. Иза къамел дечу хенахь, оцу къамело дукха хӀума хуьйцу. Хаза ала йиш йолуш ду иза. Гара даьккхина, хьайн дуьхьал баха йиш йолуш ду. Я жима хьан долуш дийцало и къамел. Цхьаъ иштта долуш, юха хьо хатта ма хатта, иштта ма дара иза, ала йиш йолуш. И хӀума ша Дала ша ца деллачунна дац иза. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена доӀа деш хилла-кх ша ФирӀавне даӀват дан гӀо аьлча: «Рабби, вахьлул Ӏукъдатан мин лисани яфкъахӀу къавли». Я АллахӀ, шен метта шад хьабаста ахь нах шех хетий, шеца ваийтахьа шен воша ХӀарон маттана говза вара-кх иза. Иза Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, пайхамар ма ву иза. Говза къамел хилла цунна, нах кхеташ хилла. Делахь кхин а Деле доьхуш ву и шех кхеташ хилийта, и говзалла ю цо юьйцург. Цхьанхьа чӀичӀ аьлла даха а дахана, хӀума галла ца далийта, цхьа нах дуьхьал ца бовлийта. Хаза хир долу къамел шена дан Ӏамадар Деле доьхуш ву, и шел говза верг накъост лоьхуш ву иза. Иза ХӀарун вара иза, Ӏалайхиссалам. Иза стаг хьажа везаш ву ша олучу хенахь, цунна мел лазош олуш ду иза, я мел оцу стагана тамехь, цо тӀеоьцу долчу кепара ала дезаш ду.